bái ainol, añára ekkán etiya, añára 11ta baze, 11 tarík. Raitor 11ta baze. Manúic Rohingya hodún ore Bormar mazé zulum hái dinor ain thiki, raitor 11ta baze añára RSO dóri diyar mazé loi giyé, loi zaiyóre gunáre kúijje, añára tiañ foicá dine añára mari dóriyóre, manúic no loi félaiye, añára mari dóriyóre tiañ foicá gunái loiyóre sári diye. Toi tarfore añára ARSA loi lain gorí ore mani tarare Rohingya manúicore mani ki dhahati goitte aiccé buli hoiyóre añárare news ot diba lage. Hono hotá sóna añárar beci nirjaton goijjé. Ebong tuáñra ehón ziyató zaiyóre só, ére ki mani ki Rohingya ki asé naki nai, ére mani yaiye talta raké. Ki bole mani tara bole sorkarottu bole UNHCR, NGO ókkol aniyóre mani tarare mani ére mani ki están diba lage buli ebong nerima gorí ore raké buli hoiyóre añárare dhahare ére video mare, añára bole dhahati. Tara en beggín banati gorí de, tara en Rohingya ziín raikké, tara en kabala raikké de, hono tara ziín gor de kessú no. Te zodi itara zodi sói goittó zodi gile, itara biyarimma manúic dóri tuli giya hosto der giya gorer. Añára summa ken na, giya nedifi manúic dóri dhahati buli hoi news ot diyóre. Añára bisar gán tuáñrattú sai ba, Onora beggúnore dóijjil de né? Onora beggúnore dóri ore mane onora hóraf manúic hoiyóre ki goijjé de? Mane tara zulum gorédde hín ki goríbolla? Tara hín lukaibólla. Mane tuáñrare nirofora mane tuáñra maincóre basai giyé de, Bormattú guli háiyore mane háiye de. Tarare loito giyé de, tarare ki goríbolla, basaibólla giyé de héçe. Onora dóri ore, mane onorattú tiya loiyé de né? Añárattú manúic no loi félaiye. Manúic no loi félaiye? Manúic no loi félaiye, manúic no loi félaiye. Ebong RSO ye mane ekzonor fise matá gana 5000 tiya dóre, hái, amottú mane ki manúic no kule de. Kissú di farer, kissú ai farer, kissú no farer. Keén gorédde? Rep gorédde. Maiyafuain dóre? Hoicca hoicca maiyafuain alok gorí félar, buragun ek zagat gorí félar. Ítara rep gorí félar. Hoicca maiyafuain dóre. Ín hoçé gorédde? Onora beggúne sóke deikkó né? Añára no ola, añára dari giyé de. Añára dari giyé de. Toi héçe giya Bormattú aiyér de maincóre tara zulum goijjé de héilla onora sóke toke deikkó né? Hoilla goijjé de onora. Keén hoilla? Hoóde raitiya, hoóde ítara 3ta baze, añárattú hoicca maiyafuain ziín asé, raitiya loi zai, fozor aní de, añára aní de hoiyé de. Raitiya loi zagói, abar fozor aní dile aní de. Ó, thík asé. Toi onorare mani, onorare niroforad maincóre dhahait hoiyóre news or mazé diyé de, yián or mazé onorare dhahait hoiyóre tara dhahati gorédde, maincóre zulum gorédde, hínottú basaibólla. Hín goijjé. Rohingya ókkoltú bisar só, óine? Onora beggún éilla noó né hotá? Onora zulum tulum maijjé saijjé né onorare? Ere gera gera gorí félaiya. Fine, kirman aro, aro fine, kirman diya. Thík asé. Thík asé, thík asé. Oke.